Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Di video kali ini saya akan mengajak teman-teman untuk unboxing beberapa alat yang dikirim ke saya dari Jakarta untuk keperluan project RBT yang pernah saya tulis di status tuh. Ini ada beberapa alat. Kita akan coba unboxing satu persatu apa aja dan berapa harganya, fungsinya apa ya. Ini ada 4 item teman-teman. Ini barang-barang nggak saya beli ya teman-teman, nggak saya beli tapi dikirimin sama penyedia. Ini sama ini. Ini satu paket mikrofon. Nanti kita akan coba lihat teman-teman. Recording pack. Ini di dalamnya ada headphone, kemudian ada mic dan juga ini nih. Ya, kita akan coba buka. Harganya saya cantumin ya. Kita coba buka teman-teman, apa isi di dalamnya. Ini dia teman-teman. Di bagian luarnya ada buku petunjuk, kemudian ada kayak penjepit mic gitu teman-teman. Kemudian ini kabel HDMI dan juga kabel mic. Coba kita angkat apa aja di dalamnya. Ini dia teman-teman. Satu buah headphone. Ini headphonenya. Kemudian satu buah mikrofon. Ini sesuai gambar. Ini penampakannya teman-teman, lumayan berat nih. Dan ini nggak perlu saya buka, berat juga nih. Alat berikutnya teman-teman, ini penyaring suara ya. Mungkin teman-teman sudah tidak asing lagi dengan alat ini. Nanti kita akan lihat pada saat sudah terpasang posisinya di mana ya. Ini juga harganya saya cantumin ya. Berikutnya ini stand mic. Ini juga mungkin benda ini tidak asing buat teman-teman semua, stand mic ya. Dan teman-teman, ini yang terakhir, vocal booth. Kita akan coba buka. Ini dia penampakannya teman-teman, vocal booth. Nanti sebentar saya akan perlihatkan kalau udah terpasang ya. Ini mereknya. Nah teman-teman, segitu aja unboxingnya, dan kita akan coba lihat seperti apa modelnya kalau sudah dipasang, sudah dirakit dan sudah siap untuk action ya. Ayo segera kita coba ya. Nah teman-teman, seperti inilah hasilnya setelah dipasang. Nih, siap untuk digunakan merekam suara ya. Baik, terima kasih teman-teman yang sudah nonton video saya ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Setidaknya kita kenal alat-alat dan fungsinya. Dan doakan mudah-mudahan project ini sukses sehingga bisa membawa perubahan untuk ringback tone ya, atau NSP, sehingga kita semua bisa menggunakan NSP atau nada sambung pribadi dengan nada sambung pribadi yang Islami. Dan mudah-mudahan ini juga bisa dimanfaatkan untuk selain project RBT ini. Mudah-mudahan penyedia layanan ini juga bisa memanfaatkan saya untuk project-project selanjutnya. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa like, subscribe, dan komen positifnya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.